أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин межитде жыйылагъанлардан этген саялы, динни билмеге къарайгъанлардан этген саялы, Къуран охугъанны ёлуна этген саялы. Ондан сонг биз билебиз, Къуран охумакъ, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, закат бермек, гьажгъа бармакъ — бары да Аллагьгъа къуллукъ этмек, Аллагьны разилигин алмакъ учун. Шу бары затны башы, биринчи аввал болмагъа герек зат, биринчи болмагъа герек зат — шо да Аллагьны танымагъа тарыкъ. Аллагь буюрса, шу дарсларда биринчи гьали охужакъ затда аз зат, бир лап да аз къадар билмеге тарыкъ чакъы затны гьакъындан айтылынажакъ. Сонг дагъы да, дагъы да айтылынажакъ. Гьар бусурман адам Аллагьны танымагъа борч бола. Кимге къуллукъ эте, не зат саялы къуллукъ эте ва башгъа тюрлю затлар. Дарсны охуп башлагъанча айтма сюемен, биз даим бирче турмагъа тарыкъбыз. Бусурманлар бирче турмагъа тарыкъ, бусурманлар бир болмагъа тарыкъ. Муна гьали сиз яш заманыгъыз, яш замандан башлап сиз къаст этмеге тарыкъсыз, бир-биригизге кёмек этип, бирче туруп, бирев терс иш этеген заманда ону тюзлеп, бирче турмагъа. Неге тюгюл эсе де, биз барыбыз да бусурманларбыз, барыбыз да Аллагьгъа инанабыз, бизин динибиз бир. Аллагь айта: «Сизин бир этдим мен», — дей. «Сизин къардашлар этдим мен», — дей. Дин къардашлар этген Аллагь бизин. Ондан сонг дагъы да айтма сюемен, бу зат, бизин дарслар юрюлежек бары да къумукъча. Биз къумукълар болгъандан сонг къумукъ тилни билмеге тарыкъбыз. Къумукъ тилни тас этмеге ярамай. Аллагь берген аманат, аманатгъа хыянат болмагъа ярамай. Аллагь бизге гьали нечик етишдирген шу къумукъ тилни, бизин аталарыбыз, уллу аталарыбызны себебинден. Шо кюйде биз де башгъалагъа етишдирме тарыкъбыз къумукъ тилни. Яхшы, башлайбыз. Мен кагъызда зат охуйгъан заманда сиз къарап гьызын юрютежексиз, след этежексиз. Мен англатагъан заманда барыгъыз да башларыгъызны гётерип магъа къаражакъсыз. Гьали кагъызда зат охуйман. Бир Аллагьны аты булан башлайман, оьзю дюньяда бусурмангъа да, гавургъа да рагьму этеген, ахыратда буса янгыз бусурманлагъа рагьму этеген. Муна гьали шу биз охугъан эки строчка шодур, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтагъан затны маънасы. Биз билебиз, Къуран охугъанда, намаз къылагъанда, гьар затгъа биз къоллайбыз «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деген затны биз гьар заман къолламагъа да тарыкъбыз гьар яхшы ишде. Ашайгъан заманда, уьйге гирегенде ва башгъа тюрлю гьар яхшы ишлени этегенде, китапны алдынг, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». Дарсынг охуйсан, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». Гьар яхшы ишде бисмилланы айтып турсанг, сагъа берекет болажакъ. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: гьар агьамиятлы иш, гьар агьамиятлы иш оьзю бисмилла булан башланмаса, шо берекетсиз болажакъ деген. О саялы, гьали уьйде аналарыбыз аш этеген заманда олар бисмилла булан башлай, аталар ишни башлайгъан заманда бисмилла булан башлай. Шо кюйде биз де бары затны башламагъа тарыкъбыз «Бисмиллагьир рагьманир рагьим». Гьали оьзюню бисмилланы маънасына гелебиз. Бир Аллагьны аты булан башлайман, оьзю дюньяда бусурмангъа да, гавургъа да рагьму этеген. Гертиден Аллагь бу дюньяда оьзюне инангъанлагъа да, инанмагъанлагъа да рагьму эте. Олай деген не затдыр? Къара, муна къарагъыз. Олай деген не затдыр? Гьали къарагъыз, биз дюньяда яшайбыз. Бу дюньяны уьстюнде бар Аллагь ёкъ деп айтагъанлар да бар. Аллагьгъа башгъа ярамайгъан сыфатлар берегенлер бар. Ташлагъа къуллукъ этегенлер бар, отлагъа къуллукъ этегенлер бар. Аллагьдан башгъа бир зат кёмек эте деп гёрегенлер бар. Амма тек бары да яшай, тюгюлмю? Бары да гёре, бары да юрюй, бары да бай, бары да ашай. Гьар тюрлю бизде бар ниъматлар, гёз гёреген, оларда да бар. Олар бизден эсе бек олар аврумай. Ай гьасили, Аллагьу Таала бу дюньяда оьзюне инангъангъа да, инанмагъангъа да рагьму эте. Рагьму деген зат бу дюньядагъы ниъматланы бере. Бу дюньядагъы ниъматланы. Къалгъан янын охуйман. Ахыратда буса янгыз бусурманлагъа рагьму этеген. Адам оьлеген заманда, шо малакул мавт айта, жанын алагъан малайикни гёрген заманда, Азраил малайикни гёрген заманда, шо заман башлана ахырат. Шо замандан сонг Аллагь рагьму эте янгыз бусурманлагъа. Аллагь рагьму эте янгыз бусурманлагъа. Гьали къарагъыз. Бу дюньяда Аллагь бар адамгъа яшама имканлыкъ бере, Аллагь бар адамгъа савлукъ бере. Амма тек адам оьлген заманда, адам Аллагьгъа инанмай болгъан буса, динни юрютмейген болгъан буса, о адамгъа Аллагьны рагьмусу тиймей. О адамгъа уже тие Аллагьны азабы да, Аллагьны ачуву да. Адам оьлген заманындан тутуп бусурман болмагъан буса, гавур болгъан буса, шо адамгъа Аллагьны азабы геле. Азап деген зат наказание. Аллагьны наказаниясы нече тюрлю бола. Отман бола, башгъа тюрлю-тюрлю жанларман, нече тюрлю азап бола. Ай, азапны бири де тынч тюгюл, наказанияны Аллагь береген. О саялы биз къаст этмеге тарыкъбыз Аллагьны рагьмусун бусурманлар кюйде бу дюньяда алмагъа, шу бусурман атыбызны сакълап, дюньядан гетип, ахыратда да Аллагьны рагьмусун алмагъа. Аллагь бизин шолайлардан этме де этсин, я Аллагь. Гьали тюпге гетебиз. Мен Аллагьны къулуман, Аллагь мени есимдир. Шу биринчи строчка шундан башлана. Бусурманланы яшавну маънасы да шу. Бизин ислам динибиз бар, бир затлар ярамай этмеге, бир затланы этмесе ярамай, бир затлар борч этмеге, бир затланы этсе яхшы, бир затланы этмей къойса яхшы. Шу бар зат бизге Аллагь берген шариат, Аллагь берген ёл бизге. Гьали неге биз буланы этмеге тарыкъбыз? Биринчи ерде биз англама тарыкъ зат, биз къулларбыз. Къул деп айтагъан зат раб деген зат, раб. Раб не зат экенин билесиз чи? Оьзюню хозяини бола, раб хозяини айтгъан затны этип турмагъа тарыкъ. Англадыгъыз чы? Биз шолай Аллагьны къулларыбыз. Аллагь бизин есибиз. Гьали мавлет охуйгъан заманда, онда бир мавлетде бар, биз бизинки тюгюлбюз, биз чи Аллагьныкибиз дей. Шу ерин англама тарыкъбыз. Биз оьзюбюзнюки тюгюлбюз. Бизин Аллагь яратгъан. Бизге бары берип турагъан затны Аллагь берген, о саялы биз Аллагьгъа къуллукъ этмеге тарыкъбыз. Яшавда бир зат болгъан заманда адамгъа бирде де ойлашмагъа ярамай. Мен булай затны сюемен, мен булай этежекмен. Яда буса мен муну арив гёремен деп. Адамгъа олай яшама ярамай. Биз англама тарыкъбыз, бизин есибиз Аллагь. Аллагь бизге не затны арив гёре буса, шо затны биз де арив гёрмеге тарыкъбыз. Аллагь бизге не затны арив гёрмей буса, шо затдан биз сакъ болмагъа тарыкъбыз. Мен Аллагьны къулуман, Аллагь мени есимдир. Гьали раб деп айтагъан затда, сиз историяда охугъанда, бар ерде любой адам биле, къул деп айтагъан, раб деп айтагъан зат бир униженный зат бола. Амма тек Аллагьны къулу болмакъ, шо унижениямы, эсгик болмакълыкъмы? Унижение деп айтагъан зат эсгик болмакълыкъ. Эсгик болмакълыкъмы Аллагьны къулу болмакъ, яда буса башгъалаймы? Охуйбуз. Аллагь мени яратгъан магъа сюювюн бермек учун ва сыйламакъ учун ва сынамакъ учун. Гьали биз Аллагьны къулларыбыз, Аллагь бизин яратгъан оьзюне къул этип, не зат саялы, бизин унижать этмеге яратгъанмы? Булай этигиз, олай этмегиз деп. Ёкъ. Аллагь бизин яратгъан биринчилей оьзюню сюювюн бермек учун, сонг сыйламакъ учун, сонг сынамакъ учун. Гьали билежекбиз Аллагьны сюювю не затдыр, сыйламакълыгъы не затдыр ва сынамакълыгъы не затдыр. Сююв деп айтагъан зат орусча любовь бола. Аллагь оьзюню сюювюн бермек учун бизге яратгъан. Къарагъыз, гьали Аллагьу Таала бизин яратды ва бизге сюювюн бере нечик? Бизге айта, муна шу ёлман юрюсегиз, ислам динни, шу лап да таза ёл, шу лап да тюз ёл, шунуман юрюсегиз, сиз женнетге баражакъсыз, дей. И шо тюз ёлну бизге билдирмек учун Аллагьу Таала бизге пайхаммарлар йиберген, Къуран китаплар йиберген, бугюн бу сагьатгъа ерли алимлер йибере, биз шу тюз ёлдан таймасын деп айтып. Шо Аллагьу Таала бизге сюювюн бере, ислам динни берип, Аллагьу Таала бизге сюювюн бере, биз кёп гюнагьлар этебиз, тюгюлмю? Гюнагьлар этсек де, Аллагьу Таала бизге берген ниъматларын алып къоймай. Сыйламакъ учун. Аллагь нечик сыйлагъан бизин? Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم», – дей. Биз инсанланы, адамланы сыйлы этдик, дей. Не заман сыйлы этди Аллагьу Таала бизин? Озокъда, бизин сыйлы этеген зат, башгъа затлардан айырагъан зат, бизин гьакъылыбыз да, бизин илмубуз да, биз охуп алагъан илму. Амма тек дагъы да биз бир затны билмеге тарыкъбыз. Аллагьу Таала бизге оьзюн таныма имканлыкъ берген буса, булай таза болгъан, булай сыйлы болгъан динни юрютме имканлыкъ берген буса, булай сыйлы болгъан Къуранны охума имканлыкъ берген буса, шо англата Аллагьу Таала бизин сыйлагъан. Башгъалардан эсе Аллагьу Таала бизин сыйлы этген. Гьали къарагъыз, нече тюрлю махлукъат бар. Биз билеген гьайванлар бар, жанлар бар. Аллагьу Таала бизин де олай этип къоюп болады чы. Амма тек Аллагьу Таала бизин инсан этип яратгъан. Биз къолларыбыз булан ашайбыз, биз опуракъ гиебиз, таза уьйлерде яшайбыз. Сонг Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан малайиклери бар. Малайиклер бары да Къуран охуп болмай. Олагъа берилмеген ол имканлыкъ. А Аллагьу Таала инсанны сыйламакълыгъындан инсангъа Къуран охума имканлыкъ берген. Гьали ким сюйсе, Къуран охуп бола. Ким сюйсе, уьйренип Къуран охуп бола. Шо Къуран охуйгъан адамны янына малайиклер жыйыла деп айта, Къурангъа тынгламагъа. Малайиклер оьзлери болмай чы Къуран охуп. Шо Къуран охуйгъан ерге жыйыла шо Къурангъа тынгламакъ учун. Сонг, уьчюнчю ерде, сынамакъ учун. Бизин яратмакълыгъыны себеби бириси бизин сынамакъ учун. Сынамакъ деген не затдыр? Бизин испытать этмеге, испытание. Гьали бизин испытаниябыз не затдадыр? Аллагьу Таала, мисал учун, яратгъан бизге ярайгъан затланы да, Аллагьу Таала яратгъан ярамайгъан затланы да. Гьали ичмеге ярайгъан затлар да бар, ичме ярамайгъан затлар да бар. Гийинме ярайгъан кюй де бар, гийинме ярамайгъан кюй де бар. Айтмагъа ярайгъан сёзлер де бар, айтма ярамайгъан сёзлер де бар. Гьали Аллагьу Таала неге бу эки янны яратгъан? Бизин сынап къарамакъ учун. Шо Аллагь бизге бары сыйлылыкъ берген, бары оьрлюкню берген, сонг бизге ихтияр берген. Муна яхшы ёл, муна яман ёл. Ким мени бек сюе, ким менден бек къоркъа, ким мени бек танглай, уважать эте, шо адамгъа мен женнет бережекмен, сынап къарай. Ким мен сюймеген зат этемсе, ким мени ачувум чыгъарагъан зат этемсе, шо адамгъа мен азап беремен, дей. О саялы гьали биз бир-бир тюгюл гюнагьлар бары да адамны гёзюне арив гёрюне. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, женнетге гирмек учун адам оьзю сюймейген затланы этмеге тарыкъ. Къыйын затланы этмеге тарыкъ адам. Нечик? Адам межитге гелмеге тарыкъ, Къуран охумагъа тарыкъ, къатынгишилер гьижап гиймеге тарыкъ, жумалагъа юрюмеге тарыкъ, закат бермеге тарыкъ, садагъа бермеге тарыкъ, постоянно яхшы болмагъа тарыкъ, ялгъан айтма ярамай, башгъа адамгъа яманлыкъ этме ярамай. Бу бары зат къыйын яшавгъа элте. Булай бир ягъадан къараса, адамны ичин зат сюе, адамны постоянно оьзюне арив болуп тургъанын сюе. А дин буса айта, бары адамгъа арив болсун дей. А яман ягъы, адамгъа яман якъ, жагьаннем буса, бары адам кепине гелеген затлар ман къуршалгъан дей. Адам сюе постоянно кюлеп, ойнап турмагъа, кепине гелген затны ичмеге, кепине гелген затны айтмагъа, кепине гелген ерге бармагъа. О затлар шайтан барын да арив эте. Гьали бизин заманда юрюлеген зат не затдыр? Сигарет тартмакъ, мисал учун. Сигарет, электронный сигарет болсун, башгъа сигарет болсун. Адамлар булай алып къараса, бир пайда береген зат да тюгюл, зарал берсе тюгюл. Не бир пайда алма да алмайсан ондан, не бир леззет де алмайсан, бир зат да алмайсан. Шайтан просто шону арив этип къойгъан. Шайтан шолай затлардан адам зависимый этип къоя. О саялы биз, Аллагьу Таала бизге шолай имканлыкъ бергенден сонг динни билмеге, биз постоянно къарамагъа тарыкъбыз. Не зат магъа пайдалы, не зат магъа ахыратым этсе яхшы деп. Мен муну сюемен деп алып этип къоягъан зат тюгюл. Дагъы да охуйман. Аллагь мени яратгъан магъа сюювюн бермек учун, ва сыйламакъ учун, ва сынамакъ учун. Гьали биз шу затланы, бу уьч де затны Аллагьу Таала Къуранда бир сёз булан айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аллагьу Таала айта: «Мен инсанланы, жинлени яратдым магъа къуллукъ этмеге», — дей. Къуллукъ этегенни ичинде уьч зат бар. Бириси, Аллагь сюювюн бере, Аллагь сыйлылыкъ бере, сонг сынап да къарай. Шу уьч зат. Шу уьч затны биз алмакъ учун, Аллагьны сюювюн де алмакъ учун, Аллагьны сыйлылыгъын да алмакъ учун, сынавдан да чыкъмакъ учун биз дин айтагъан кюйде яшамагъа тарыкъбыз. Бар ерде де, бар заманда да. Школада болсун, уьйде болсун, орамда болсун, межитде болсун. Сиз гьали бирлеригиз школаны охуп битген заманда, балики, бир йыракълагъа охума баражакъсыз. Шонда къайда барып къалсагъыз да, бар ерде Аллагьдан къоркъмагъа тарыкъ. Аллагьны сюювюне, сыйлылыгъына, сынавундан да чыкъмакъ учун. Сонг дагъы да охуйбуз. Мени Есим Аллагь яратгъандыр кёклени ва ерлени, инсанланы, гьайванланы, оьсюмлюклени, тавланы, денгизлени, гюнню, айны ва бары да затны биз билеген ва билмейген. Гьали къарагъыз, Аллагьны гючюн таныма сюеген адам, Аллагь нечик къудратлы, нечик гючлю экенин билме сюеген адам къарасын табиатгъа, природагъа къарасын. Шу природадагъы бар затны Аллагь яратгъан. Бар затны Аллагь яратгъан. Нечик уллу тавлар бар, адамлар яяв минип болмайгъан, шоланы Аллагь яратгъан. Нечик уллу океанлар бар, нечик уллу денгизлер бар, о денгизлени ичинде нече тюрлю чабакълар бар, нечик уллу агъачлыкълар бар, нечик уллу тереклер бар, оланы ичинде нече тюрлю жанлар бар, оланы барин де яратгъан Аллагь. Нечик уллу кёк бар, кёкню уьстюнде нечакъы юлдузлар бар, юлдузланы арасында ай бар, гюн бар, барин де яратгъан Аллагь. Язда исси бола, къышда сувукъ бола, гюзде де, язбашда да чакъ башгъа бола, шоланы барин де яратгъан Аллагь. Бар затны юрютюп турагъан Аллагь. Савлай дюньяда биз барыбыз да бир ерге жыйылгъанбыз. Гьарибиз тербенебиз, гьарибиз сёйлейбиз, гьарибизни юрегибиз ишлей, тыныш алабыз. Шо бар затны юрютюп турагъан Аллагь. Шолай къудратлы Аллагь. Гьали бирев гюнагь этме сюйген заманда ойлашып къарасын, шулай уллу, шулай къудратлы Аллагьгъа къаршы чыгъып гюнагь нечик этип боламан мен деп. Шу бар затны яратып болгъан Аллагь менден не зат сюйсе этип бола чы деп. Бир-бир къавум адамлар болгъан, Бану Исраиллер деп айта олагъа. Оланы Аллагьу Таала бир-бирлерин гюнагьлар этген заманда, бир-бирлерин обезьянлагъа айландыргъан, бир-бирлерин донгузлагъа айландыргъан. Аллагьу Таала бир-бир къавумланы, гьали яшап тура, нечикдир, юрт булай бола, уьстюнде адамлар яшап тура, алып юртну бёттёбенине буруп къойгъан. Бир-бир ерлени ерин ачып, адамлар ерни тюбюне гирип гетген. Аллагьу Тааланы гючю безграничный. Аллагьу Тааланы гючюне салынгъан къадар да ёкъ. Аллагьу Таала сюйген затын этип бола. О саялы биз Аллагьны сюйсек, биз Аллагьгъа ювукъ болсакъ, Аллагь бизге любой тынчлыкъ берип бола. Бу дюньяда да, ахыратда да. Биз Аллагьгъа къаршы чыкъсакъ, Аллагьны динине къаршы чыкъсакъ, бизге кёмек этип болагъан бирев де ёкъ. Бизге кёмек этип болагъан бирев де ёкъ, Аллагьгъа къаршы чыкъсакъ. «Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагьил алиййил азим» деген зат, Аллагьдан къайры биревню де не къуваты, не гючю ёкъ бир яхшы ишни этмеге де, бир яман затны токътатмагъа да. О саялы бизин юреклер байлавлу болма тарыкъ янгыз Аллагь булан. Биз англама тарыкъбыз Аллагьны гючюн, къудратын. Охуйбуз. Аллагь бар затны яратды ва оьзю гьеч затгъа гьажатлы тюгюлдюр. Гьали Аллагьу Таала яратгъан затланы арасында кёп зат бар. Малайиклени санавун бирев де билмей Аллагьдан къайры. Шонча да кёп малайик бар. Малайиклер даим Аллагьгъа ибадат этип тура, даим Аллагьгъа къуллукъ этип тура. Шонча кёп малайик бар. Жинлер де инсанлардан кёп. Инсанлар да бар. Биз барыбыз да Аллагьгъа къуллукъ этебиз. Намазлар къылабыз, Къуран охуйбуз, закат беребиз. Аллагьу Таала нечакъы жанланы яратгъан, нечакъы ерлени яратгъан, нечакъы кёклер яратгъан, шончакъы бар затны яратып, Аллагьу Таала абсолютно бир затгъа да гьажатлы тюгюл. Гьажатлы тюгюл деген зат, бир затгъа да нуждаться этмей. Бир затгъа да нуждаться этмей. Бары да зат Аллагьгъа гьажатлы. Бары да зат Аллагьгъа нуждаться эте. Гьали биз бирибиз де межитге гелмей къалсакъ, биз бирибиз де намаз этмей къойсакъ, биз бирибиз де динни юрютмей къойсакъ, Аллагьгъа абсолютно бир зат да кемимей. Кемимей деген зат уменьшаться этмей. Англашылды чы? Биз утдурабыз. Аллагь бизин намазыбызда, бизин Къураныбызда, башгъа бир затда да гьажатлы тюгюл, биз Къуран охумакълыгъыбызда. Биз гьажатлыбыз Аллагьгъа. Шу дюньядагъы барча бар зат, кёклер, ерлер, арш, курси, бары да зат ёкъ болуп къалса да, Аллагьгъа абсолютно бир зат да аз болмай. Англашылды чы? Аллагь бир затда да гьажатлы тюгюл. Аллагь бизин яратгъан, биз Аллагьгъа тарыкъ саялы тюгюл, Аллагь бизге оьзюню сюювюн бермек учун, оьзюню къудратын гёрсетмек учун яратгъан. Англашылды чы? О саялы бирев намаз этеген заманда, динни юрютеген заманда, гюнагьдан токъталагъан заманда, бирев де ойлашмасын, Аллагьгъа къуллукъ этемен деп, булай Аллагьгъа одолжение этемен деп ойлашмасын. Сен яхшы амал этемисен, Къуран охуймусан, намазынг къыламысан, гюнагьлардан сакъланамысан, сен оьзюнге яхшылыкъ этесен, оьзюнге. Сен гюнагь ишлер этемисен, сигарет тартамысан, яман сёйлеймисен, эдепсизмисен, сен оьзюнге яман этесен. Оьзюнге яман этесен. Дагъы биревге де яман болмай сенден къайры. Охуйбуз. Аллагьдыр бар махлукъатгъа рызкъы береген оьзюню рагьмусу ва чомартлыгъындан. Оьзюню рагьмусу ва чомартлыгъындан. Рызкъы деп айтагъан зат, орусча айтгъан заманда удел. Рызкъыны нече тюрлюсю бола? Биз оьзюбюз барлыгъыбыз, биз яшайбыз чы. Бизин шу яшавубуз, бизин оьмюрюбюз, оьмюр деп айтагъан зат срок жизни. Бир-бир адамлар 20 йыл яшай, бир-бир адамлар 10 йыл яшай, бир-бир адамлар къарт болгъанча яшай. Шо биз яшайгъанча заманыбыз Аллагь бизге рызкъы этип берген. Аллагь бизге рызкъы этип берген. Бизин уьстюбюзге гийген опуракъларыбыз, биз яшайгъан уьйлер, биз ашайгъан аш, бизин сёзюбюз, биз охуп билеген илмулар, бизин арабыздагъы дослукъ, татывлукъ, ата-ананы яшына болагъан сююв, яшлар ата-анасына тынглавлу болмакълыгъы, шу бары затгъа айта ризкъы деп. Шу бары ризкъыны Аллагь бере бизге. Гьали бизге ашайбыз чы биз, ашлыкъны Аллагь бере бизге. Ашлыкъны Аллагь бере. Бизин анабыз, атабыз бир ерге барып ишлей, акъча къазана, шо къазангъан затын Аллагь бере бизге. Нечик деп сорасагъыз, ата-анагъызгъа, уллулагъа ишлемеге имканлыкъ ким бере? Савлукъ ким берген? Гьакъыл ким берген? Аллагь берген. О гьакъылны бергенден сонг ишлени болдуртагъан кимдир? Аллагь. Шо саялы бары бизге гелеген зат Аллагьдан геле. Бары затны Аллагь бере бизге. Нечик бере Аллагь? Аллагь бизге бермесе къутулмайгъан саялы береми? Яда Аллагьу Таала бирев Аллагьгъа гючленгенни бердиртеми бизге? Ёкъ. Аллагьу Таала сюйген буса, бизге бир зат бермей къоюп болады. Амма тек Аллагь неге бермей къоюп болады? Неге тюгюл эсе Аллагь бизге бермей бир зат да борчлу тюгюл. Аллагь бизин есибиз. Биз Аллагьгъа борчлу. Аллагь бизге борчлу тюгюл. Аллагь бизге бир зат бермей къоюп болады. Бизин яратмай къоюп болады. Амма тек Аллагь бизге мунча зат бере оьзюню рагьмусу булан. Аллагь бизге рагьмулу экенге, бизге булай таза дин берген, булай тынч дин берген, шонча бизге ризкъылар бере Аллагь. Ва оьзюню чомартлыгъындан. Чомартлыкъ деп айтагъан зат щедрость. Къызгъанчы да бола, чомарт да бола. Аллагь къызгъанчы тюгюл, Аллагь чомарт. Аллагь щедрый. Биз тилейбиз Аллагьгъа, Аллагь бизге бере. Аллагь бизге бере. Биз тилемеген затланы да Аллагь бизге бере. Шолай чомартлы Аллагь. Гьали къарагъыз, биз мунда Аллагьны гючлюлюгюню гьакъындан охудукъ. Аллагьны бизге сюювюню гьакъындан айтдыкъ. Аллагьны бизге чомартлыгъыны, рагьмулулугъуну гьакъындан айтдыкъ. Гьали гьакъыллы адам ойлашып къарасын. Шулай Аллагьны сюймей нечик бола адам? Шулай Аллагьны динине гелмей нечик бола адам? Шулай Аллагьны динине арт берип нечик бола? Аллагьгъа къаршы чыгъып нечик бола? Аллагь этме деген затны этип нечик бола? Аллагь айта, ялгъан айтма деп. Ялгъан айтып нечик болабыз? Аллагь айта, гюнагь ишлер этме, сигарет тартма, ата-анангны алдатма, ата-ананга яман сёйлеме. Биз шоланы нечик этебиз? Шогъар жавап: биз Аллагьны тарыкъ кюйюнде танымагъанбыз. Биз Аллагьны тарыкъ кюйюнде танысакъ, биз Аллагьдан тоюп болмажакъбыз. Аллагьны сюйсек тарыкъ кюйюнде, Аллагьны динин сюйсек тарыкъ кюйюнде, биз Аллагьдан тоюп болмажакъбыз. Биз Аллагьдан тоюп болмажакъбыз. Гьали сиз гёргенсиздир, яда оьзюгюзден билесиздир, бизин аналар гиччи яшланы нечик бек сюе. Аналарыбыз бизин нечик бек сюе. Шондан эсе бек бизин Аллагь сюе. Шондан эсе бек бизин Аллагь сюе. Анасы оьзюню баласындан нечик тоюп болмай? Гьар заман уьстюне къарай, юрюйген заманына къарай, янгы сёзлер айтагъан заманына, гиччи заманына нечик анасы яшындан тоюп болмай? Шо кюйде Аллагьны сюеген адам Аллагьдан тоюп болмай. Даим Аллагь булан турмагъа сюе. Даим Аллагьны эсгерип турмагъа сюе. Даим Аллагьны динини гьакъындан сёйлеп турмагъа сюе. Ювукълары булан бола, Пайхаммар, Аллагь, шолай турмагъа сюе. Дин, Къуран, уьюне геле, шону гьакъында турмагъа сюе. Телефонну ала, телефонда дин булан байлавлу затлагъа къарама сюе. Эшите, межитде дарслар бола деп, онда барма сюе. Дарслар болгъан заманда, дарсларда олтургъан заманда, бираз кёп болса ярамаймы дарслар деп ойлаша. Аллагьны сюеген адам, Аллагьны динин сюеген адам. Аллагь шолайлардан болма бизге тавфикъ берсин, насип этсин. Аллагь сюегенлерден болмагъа ва Аллагьны сюегенлерден болмагъа. Динни юрютмеге, динни юрюте туруп, динни уьйрете туруп, динни яя туруп, бу дюньядан гетмеге де Аллагьу Таала барибизге насип этсин. Шу ерде къоябыз дарсыбызны. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.